Ɛ bä ruac kɛ ji̱ cieŋ. Ji̱ cieŋ cɔal kɛ family kɛ Liŋli̱th kiɛ kɛ thok Liŋli̱th. Ala ji̱ cieŋ, dee kɔn guic ɣöö tɔ mi ca wee ji̱ cieŋ, wa kɛ ni tɔ tekɛ kɛ background diɛn ɛ kɛɛl kiɛ jäl kɛ kɛɛl kiɛ tekɛ kɛɛl gua̱thdan tekɛ thi̱n. Bakɛ cɔl ji̱ cieŋ, ci kɛ ciek kɛnɛ cɔwdɛ kɛ gaatkiɛn. Kɛnɛ dee kɔ̱kiɛn ti la gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn kɛnɛ di̱t tekɛ gaat tɔ. Nɔmɔ ba cɔl i̱ family. Duŋni family lat kɛ guɔ̱mɛ ɛ wa family mi ruac kɛ thok kɛl ti liɛŋ kɛ rɔ̱diɛn ba cɔl i̱ family. Mɛ ram mi mɔ bä cia family du bä mi wä ciaŋ, ciaŋdun mi wee kɛɛl lɛ diɛn ti gɔw kɛɛl ɛ wa ram mɔ bä ɛ family du. Duŋni ci family mi ti yɛn kɛ riɛm kɛɛl. Kɛn family cɛ mi ca lar ɛ kuth ɛ to ɛ wa nhɔakɛ rɔ̱dun rɛy Kuɔth. Ko kɛ yɛn ji̱ dhuaar kɛl ɛmɔ. Ɛn ji̱ dhuaar kɛl a kɛn ɣöö kɛn mi nyuak kɛn mi la kɛl mi nhɔk kɛn kɛn i̱ tɔ ba cɔl nɔmɔ i̱ ɛ family kiɛ kɛ ji̱ cieŋ. Kɛ ɣöö kɛn ca riɛn ɛ kɛl. Duŋni ɣöö tëë mi ca bi cɔl family mi cär gua̱ckɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lo jät nɛy ti kɛ jaliɛn kɛ jät nɛy ti kɛ jaliɛn ca cɔl family nɔmɔ. Family kɛ naath ti kɛ ca̱r kɛl ti jäl kɛl. Ti mɔ ci raan cɛ dee jiɛn bä mi jiäk bɛ wä lät kɛ family kiɛ kä ji̱ cieŋ. Ɛn ɛmɔ cɔalɛ family mi go̱r ɣöö dee raan kä nɛy ti la Nuäärɛ dee jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Family ɛ ram mi nhɔki kiɛ kɛ nɛy ti nhɔki kiɛ kɛ nɛy ti nhɔk jɛ rɔ̱dun kɛɛl ti ci ji̱ dee lät kä mi jiäk kä cikɛ dee lät kä mi jiäk. Ɛn ɛmɔ ba cɔl i̱ family. Ɛn raan dee ram family du mi nhɔk kɛ ji̱, kä nhɔk kɛ jɛ kiɛ lät yɛ rɔ̱dun kä kam ni kun cɔalɛ family. Ram mi dɔl in tɔ̱ kɛɛl ti ɛn kɛɛl ni ciaŋ cɔalɛ family. Mi ram mi go̱o̱r dee ji̱ moc kɛ riɛk ram mɔ ciɛ family ɛ cäŋ ti ɛn kɛ riɛm bä ciɛ family du. Family ni ɣöö bia lɛt kɛɛl, bia tok dɔl kɛɛl, bia diɛɛr kɛ rɔ̱dun kiɛ kɛ tëkdun kɛɛl. Ɛmɔ cɔalɛ family dee go̱o̱r ɔ to bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn family bä kiɛ ji̱ cieŋ mi ca wä to ni ti kɛ ji̱ cieŋ. Ji̱ cieŋ ɛ tɔ bɛ tekɛ ti gɔɔ ti bi kɛn kɛ nyuak. Ce̱tkɛ ɣöö bi Kuothdiɛn ba kɛl, min pal kɛnɛ ba kɛl, kɛnɛ ɛ tɔ. Bi Kuothdiɛn ba kɛl, min pal kɛnɛ ba kɛl. Kɛ ɣöö ca̱riɛn kɛɛliw ɛ kɛl. Cäŋ ti kɛn kɛ lät ti gööl ti lät kɛn kɛ wa bikɛ yi̱k ja̱l kɛ ca̱r kɛl. Wa la ji̱ cieŋ la tëëk ram la doctor, kɛ ram dan bi lɛ la ŋi̱i̱c kiɛ teacher, kɛ ram dan bi a pastor. Cɛ lun wä nɛy tɔ cikɛ family, kɛ family duŋni ɣöö ci Kuoth kɛ moc kɛ muc ti gööl. Kɛn muc ti gööl ɛ tɔ bɛ kɛn kɛ yi̱k la̱t duŋni ɣöö ca̱riɛn ɛ kɛl. Ci doctor cɛ dee jiɛn bä mi jiäk bä la thɔŋ mi ɛ ŋäcɛ ɛn ni mi accident. Ci teacher cɛ dee jiɛn bä mi jiäk bä la thɔŋ mi ɛn ni mi accident. Ci ram mi dɔ̱diɛn ɛmɛ mi tekɛ la̱t ɛn ɛmɛ mi lät ɛmɛ go̱l kɛn ɛmɛ kiɛ pastor cɛ mi jiäk cɛ dee wä la̱t ce̱tkɛ wä jɔ̱ŋ cɛ ŋɔak dee wä kual luaak Kuɔth. Kä bɛ bi nöŋ family ɛn ni mi lät ɛ jɛ ɛ kui̱cɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ tëë mi cɔal accident kɛ mi lät i̱ ɛ ŋäci mi ɛ family mi lät duɔ̱ɔ̱r ɛ kui̱cɛ. Wa ba ŋa̱c kɛnɛ ram mi lät duɔ̱ɔ̱r ɛ ŋäcɛ. Ce̱tkɛ wä kuanɛ kɛl. Mi ti yäŋ kuaŋ tëëkɛ family ɛmɔ bɛ jiɛɛn bɛ wä math kɛ kua̱ndɛ. Mi ca math yɛ bɛ mi jiääk bɛ wä la̱r thɔŋ mi bee bi nöŋ yɛ bia bi nyuak kɛ yɛ. Ram ɛmɔ ci family. Ci family nɔmɔ rɛy tɛk cɛ dee tuɔɔk. Family ɛ ram mi ci mi jiääk cɛ dee wä nöŋ gua̱a̱rɛ diɛn. Duŋni ɣöö mi gɔaa. A jɛn ɛ cuali di, a jɛn ɛ cuali family. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö to mi lɛ di ɛ kui̱ci kɛnɛ mi lɛ di ɛ ŋäci, banɛ dɛɛkdiɛn, banɛ go̱rɛ, banɛ jɛ ŋa̱c. Ci kɔn kɛ bi mat kɛɛl. Go̱rɛ jɛ family bi yi̱k ja̱l kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ci family ɛmɔ cɛ dee wä rɛy rikä kä jɛ. Mi ɛ ram mi ci mi jiäk ci lat kiɛ ni ti lat kɛ ti jiäk ni ti cakɛ cuali family. Kɛ desperate family, like, tekɛ däk lani, thilɛ, tëë ti kɔ̱kiɛn go̱r kɛn kɛ ci ɣä ti nhɔk kɛn family diɛn. So mi ji̱ ram mi lɛn mi jiäk ɛn tämɛ ti gua̱a̱r diɛn ŋɛth ɣä ti nɛmɛ, it's not about family, it's about you kiɛ kui̱du kä ruaadu, ci kui̱ family kä. Nɔmɔ bia ŋa̱c kɛ kui̱ family kä ɣöö family go̱rɛ jɛ bɛ jal kɛɛl, family go̱rɛ jɛ bɛ diɛɛr kä gaat kiɛn. Jɛn cuali family. Cäŋ pur kɛn bɛl, bikɛ bɛl, bikɛ bɛl, bikɛn kɛ pur, ci kɛn bi la ni ti ci ro̱diɛn luɔt. Kɛ ɣöö dee do̱riɛn kiɛ family diɛn ɛmɔ dee rɛ jiäk.